What's up, everybody? May the peace of God mighty God upon you, and welcome to this channel to improve your speaking skill with Mr. Alex. Today we're gonna see tongue twister. ዛሬ tongue twister እናለን የአፍ መፍታቻ የምንለው ማለት ነው። የአፍ መፍታቻ እነዚህ የአፍ መፍታቻ ወይ ደግሞ tongue twister የምንላቸው በድግግሞሽ የምንጠቀመው ከሆነ በአጭር ጊዜ ከእንግሊዝኛው ጋር እንድንለማመድ ያደርገናል። ሁለተኛው የtongue twister ጥቅሙ በፍጥነት የማንበብ ችሎታ ለማዳበር ይረዳናል ማለት ነው። ሲነበብ በፍጥነት ነው የሚነበበው። አብረን እናነብ። Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese ነው የምትሉት ይሄ ነው የምትሉት ሲነበብ በፍጥነት ነው የሚባለው። Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. Three gray geese in the green grass grazing. Gray geese. You can use it. ስለዚህ እናንተም ደጋግሙትና በሉት። Seems like now it help you በጣም ስለሚረዳችሁ። ኦኬ በኦንላይን መማር የምትፈልጉ ካላችሁ በዚህኛው ስልክ ቁጥር ደውላችሁ ተጨማሪ መረጃ መጠየቅ ትችላላችሁ። ሜካፕ ለሹፕቾቹ ፕሪፈር ዋን ስቴፕለስ